Wel, croeso cynnes I chi. Mae'n braf gweld eich gwynebau chi gyd. Croeso unrhyw ymwelydd. Ni'n cyfri yn fraint bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd yma I addoli ein diw ni. Ni'n croesawu Aron Treharne ato ni. Aron yn gweinyddigaethu yn Penuel yng Nghaerfyrddin. Mae'n hyfryd cael ti gyda ni, Aron. Edrych ymlaen I weld beth mae Duw wedi gosod ar galon Aron I rannu gyda ni. Fe sydd gyda ni trwy'r dydd, a mae Emyr yn Penuel yng Nghaerfyrddin. Felly ni'n cofio am Emyr draw fyna ac yn gweddio bendith ar yr eglwys yng Nghaerfyrddin. Ar ôl yr oedfa gai annog chi aros I gael amser gyda'n gilydd, paned fan hyn ac yna am tua cwarter I 12 bydd ysgol Sul i'r plant a'r bobl ifanc ond dim i'r oedolion heddiw. Felly gai annog chi I aros. Ac yna fel o'n sôn am 5 gloch pnawn 'ma bydd Aron eto yn ein arwain ni os dyw yn mynd. Felly ni'n edrych ymlaen I hynny hefyd. O ran yr wythnos yn arferol mae'r cwrgweddi fan hyn am gwarter I 8. Anogaeth I ddod fyna. Ac yna nos Iau, Wyn yn esbonio emyn eto ar y we. Felly ni'n cofio am hynny. Bore Dydd Gwener amser paned fan hyn o 10 tan 12. Ac yna bore Dydd Sadwrn brecwast i'r gwragedd a hynny'n cael ei gynnal yn Dewi a Leri am 10 o'r gloch. Felly cofiwch am yr holl weithgareddau hynny. Sul nesaf wedyn byddai'n arwain yn y bore ac yna aled ni yn arwain yn y nos. A mae Emyr draw yn yr hyth yn ystod wythnos nesaf. Fel chi'n cofio, gobeithio, mae'r casgliad y mis yn mynd at gwaith mudiad y Fengylaeth Cymru, y cyfle ni I roi at y gwaith pwysig yna. A wedyn jyst I chi fod I atgoffa'n gilydd, mae gwyl Ton Gwynlais a Eglwys Newydd mewn pythefnos. Mae yna gyfrifoldebau I roi lan. Os chi ddim yn siŵr, dewch chi weld Lois neu weld fi, fel fod ni gyd yn gallu cyfrannu yn pa bynnag fodd ni'n gallu wneud, ond cofiwch am hynny mewn gweddi a gweld sut ni'n gallu helpu. Felly cofiwch am gwyl yna. Dyma sul ola hefyd y myfyrwyr. Dim ond Iowan sy yma heddi, ond Hani yma hefyd, hyfryd. Mae'n hyfryd cael chi gyda ni, a byddwn ni'n parhau weddio amdano chi wrth I chi fi'n ôl, Pontardawe a Bangor. Gweddio bydd Duw yn eich bendithio chi'n helaeth iawn, ond I ni di gwerthfawrogi eich cymdeithas chi, eich cwmni chi. Ble mae Duw? A ni'n clywed rhywun yn holi hynny. A fi'n siŵr bod ni gyd yn gwybod mae Duw ym mhob man. Yn Acta 17, mae'n dweud, nid yw ef nepell oddi wrth yr un ohonom. Hynny yw, dyw e ddim yn bell o chi. Ac yn sicr, bore yma, mae Duw gyda ni. A dyw e ddim yn bell o chi. A mae eisiau siarad â ni fel unigolion yn ogystal ag eglwys. Felly ni'n dod yn ddisgwylgar bore yma. Gadewch ni weddio. Ein tad, ni'n dod ato ti bore yma. Diolch dy fod ti'n dduw byw, yn dduw sydd yn bod erioed. Does dim dechrau a does dim diwedd yn mynd I fod I ti. Nid dyn pwerus wyt ti, ond Duw ar wahân I bob peth a phob un, yn dy fawredd, yn dy allu, yn dy ogoniant. Ond diolch arglwydd, dy fod ti ddim nepell oddi wrth bob un ohonom. Go arglwydd ni'n gweddio bore yma, byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti yma yn y canol, bod Iesu Grist yn siarad â ni, bod yr ysbryd yn gwasgu'r ein calonau ni, yn meddyliau ni, nôl yr amrywiol angen. Ni'n cyflwyno'r plant I ti, o Dduw, y siarad â nhw bore yma. Ni'n cyflwyno'r ni sydd yn hun o arglwydd, siarad â ni, yn ôl ein hangen. Cynnal dy was yma, ni'n diolch I ti amdano fe, yn gweddio bydde di'n I ddefnyddio fe heddiw, bydd gyda Emyr yn Nghaerfyrddin. O arglwydd lle bynnag mae dair yn cael ei brygethu'n ffyddlon, o arglwydd dere a llwyddiant, gogoniant Iesu Grist, mawl I dy enw di dy hun. Clyw ni nawr o arglwydd derbyn y clod
Cynorthwyo ni nawr i deaddoli di, gorau gallwn ni, am fod ni'n gofyn pob peth, gogoniant ac mawl ein gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, mae'n lyflu cael bod gyda chi. Diolch am y croeso cynnes iawn. Nawn ni ddechrau trwy foli'r arglwydd gyda'n gilydd. Rhif 100 yn grym mawl 2. Bydd ar y sgrin hefyd. Fy Iesu yn waredwr arglwydd, does neb fel ti yn deilwng yn wir o moliant i. Iawn, wel, os ys Beibl gyda chi, bydde fe'n help mawr i chi i droi at eich Beiblau ac at lyfr Habacuc. Dwi am ddarllen rhan yn gyntaf o'r testun fyddwn ni'n edrych arno, Habacuc 1 a ewn ni at adnod 11, a bydd ail ddarlleniad cyn y bregaeth hefyd, felly gobeithio bod chi yn effro bore yma. Habacuc 1, 11. Os chi ddim yn siŵr lle mae Habacuc, mae bron tua diwedd yr Hen Testament, rhyw 5 llyfr o'r diwedd falle. Yr oracl a dderbyniodd Habacuc y proffwyd mewn gweledigaeth. Am ba hyd arglwydd, y gwaeddaf am gymorth, a thithau heb wrando, ac y llefaf arnat trais, a thithau heb waredu. Pam y peri mi edrych ar ddrygioni, a gwneud i mi weld trallod, anrhaeth a thrais sydd o'n blaen, cynnen a therfysg yn codi.
Am hynny, a'r gyfraith yn ddirym ac nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo, yn wir y mae'r drygionus yn amgylchu'r cyfiawn, a daw cyfiawnder allan yn wirgam. Edrychwch ymysg y cenhedloedd a sylwch, rhyfeddwch a byddwch wedi'ch syfrdanu, oherwydd yn eich dyddiau chi, yr wyf yn gwneud gwaith na choeliech pe dywedid wrthych. Oherwydd wele, yr wyf yn codi'r Caldeaid, y genedl greulon a gwyllt, sy'n ymdaith ledled y ddeiar, i feddiannu cartrefi nad ydynt yn eiddo iddynt, a'r swydus ac ofnadwy ydynt, yn dilyn ei rheolau a'i hawdurdod ei hunain. Y mae ei merch yn gyflymach na'r llewpart, yn ddycnach na bleiddiaid yr hwyr, ac yn ysu am fynd daw ei farchogion o bell yn ehedeg fel fwltur yn brysio at ysglyfaeth. Dont i gyd i dreisio a bydd dychryn o'i blaen. Casglant geithion rif y tywod. Gwawdiant frenhinoedd a dirmygant arweinwyr, dirmygant bob amddiffynfa, a gosod gwarchau i'w meddiannu. Yna rhithrant heibio fel gwynt, dynion euog a wnaeth fyw o'i nerth. Amen. Mae gen i'r stori plant, os gwelwch yn dda, sy'n plant o mlaen. Chi'n bod yma? Ie? Da iawn. Oce, oedd rhywun yn gwrando a wedi sylwi pa lyfr oedd Aron newydd darllen o? Hynny? Habacuc, da iawn. Oce, cwestiwn arall. Os nes ti ffindio fe yn y Beibl do, so paid at y pwn. Pa ran o'r Beibl mae Habacuc? Oes i? Da iawn, Hen Testament. Mae Habacuc yn yr Hen Testament, iawn. Cwestiwn arall, ydych chi'n gwybod pa fath o berson oedd Habacuc? Achos mae Habacuc yn enw ar person. Ydych chi'n gwybod pa fath o berson oedd Habacuc? No, unrhyw guesses? Dechrau fo P. Yn help. Person, mae yn person. Rwy'n arall eisiau helpu? Pa fath o berson oedd Habacuc yn o ran y Beibl? Chi'n gwybod mae'n pechadur cywir, da iawn. Mae hefyd yn broffwyd, bod fi dweud by fan'na. Cymryd. Mae'n broffwyd. Okay. Chi'n gwybod beth mae proffwyd yn golygu? Na? Proffwyd? Hynny? Ie, rhyw sy'n siarad am Dduw, achos bod Duw yn gyntaf wedi siarad gyda fo, mae e'n negesydd, mae'n person sy'n cario neges Duw. Nawr, mae yna lot o lyfrau yn y Beibl gen y proffwydi, okay? Chi'n gallu enwi proffwyd arall? Cwestiwn anodd. Eseia ydy da iawn. Un arall? Dechrau fod J. Wel, mae yna lot o Jeremiah? Ie, mae yna lot o lyfrau yn y Beibl yn yr Hen Testament sydd yn lyfrau am y proffwydi, lle mae'r proffwydi yn rhoi neges Duw i'r bobl. Nawr, mae'r llyfr yma chydig bach o wahanol. Dyn ni ddim yn clywed beth mae Habacuc yn deud wrth y pobl, ond ni'n clywed Habacuc yn cael sgwrs gyda rhywun. Pwy chi'n meddwl? Rhyw fath o, ie. Gyda Duw. Mae'n cael sgwrs gyda Duw. A mae Habacuc yn lyfr eitha byr, ond mae'n lyfr lle mae'n sôn am sgwrs. Mae Habacuc yn siarad gyda Duw, mae Duw yn siarad nôl gyda fe. Okay? Mae sgwrs gyda Duw. Nawr te, mae Habacuc yn really confused. Dyw e ddim yn deall beth sy'n digwydd, felly mae e'n dod i gael sgwrs efo Duw. Iawn? A i helpu ni feddwl am pa fath o sgwrs mae e'n cael, dwi eisiau chi helpu fi. Os rhywun yn fodlon dod i helpu fi fan hyn am byd y bach. Okay, Becca, be fi eisiau ti wneud, iawn, ydy heb ddweud wrth neb, meddwl am anifel yn dy ben. Dim rian. Ti'n meddwl am anifel yn dy ben? Okay.
Pa ni fel mae Beca yn meddwl am? Eila? Na, dim platypus. Rat? Na, oce. Okay. Beth gallwn ni wneud? Pwy sy'n gwybod pa ni fel mae Beca yn meddwl am? Beca. Wel, diw, iawn. Beca yn gwybod pa ni fel mae hi'n meddwl am, ydy o. So, be gallwn ni wneud i trio ffeindio allan? Gofyn ni? Gofyn. Gofyn beth? Gofyn cwestiynau, dydy hi. Dweud ei meddwl. O, gallwn ni ofyn cwestiynau i Beca i trio gweithio allan beth pa ni fel mae hi'n meddwl am. So, chi eisiau gofyn cwbl o cwestiynau? Dim byw yn y môr. Na. Cwestiwn arall? Gormod. Ydyn byw ar fferm? Na. Be o ti wedi dweud? Ydyn gallu dringo? Ti'n meddwl? Ia. Ydyn gallu hedfan? Na. So mae o efo 4 coes? 4 coes. Okay. Di ddim yn hedfan. Mae'n gallu falle dringo. Di ddim yn byw yn y môr. Ydy yn mynd i Amazon? Aros. Ydy yn mynd yn gyfyn? Yn mynd i gyfan? Eitha gyfan. Ydyn ni fel mawr? Mae fydden yn cheetah. Ddim yn cheetah. Mae'n eitha mawr. Okay, so fel Neu hyn neu enfawr. Na, ddim yn monkey. Na. Ydy... Siwr actually gofyn cwestiwn i Beca? Dwi'n gallu nofio. Dim yn siwr. Bet? Ydy yn fluffy. Dim yn bach yn fluffy. Unrhyw guesses? Mae'n gallu bod yn hir. Unrhyw arall efo guesses? Byw yn y jungle. Byw yn y jungle. Ydy yn Australia. Dwi'n meddwl. Oce, digon o gwestiynau. Beth oedd y Beca? Jaguar. Jaguar! O, waw, mae hwnna'n un da. Fi'n hoffi hwnna. Diolch, Beca. So, beth nath ni drio dysgu mwy am yr anifail oedd Beca yn meddwl am oedd gofyn cwestiynau. Okay, gofyn cwestiynau. Nawr, be chi'n meddwl mae Habacuc yn neud pam di e ddim yn deall beth sy'n digwydd? Be chi'n meddwl mae Habacuc yn neud gyda Duw wrth sgwrsio? Gofyn cwestiynau. Ydyn ni'n gallu cael y sleid cyntaf o'r darllenydd? Please. Fe ddaw. So mae Habacuc yn gofyn cwestiynau. Okay? Mae'n gofyn cwestiynau, ac os chi'n edrych ar yr un cyntaf yn un, iawn, chi'n gallu gweld y marc cwestiwn efo yna? A falle pa mae Aron wedyn yn darllen y gweddill, falle edrych allan, oes y fwy o gwestiynau? Faint o gwestiynau mae Habacuc yn gofyn? Mae'n gofyn lot o gwestiynau. Okay? Ond actually, mae'n gofyn cwestiynau eitha anodd. Iawn, achos mae'n gweld yr Israeliaid yn gwneud lot o beth o drwg. A dyn nhw ddim yn stopio. A mae'n meddwl ble mae Duw. Okay, mae'n gofyn cwestiynau. Ble wyt ti Duw? Pam wyt ti ddim yn sortio hwn allan? Mae'n gofyn lot o gwestiynau. Chi'n gwybod beth? Mae Duw eisiau ni ofyn iddo fe lot o gwestiynau. Achos mae'n gwybod bod ni ddim yn deall popeth. Ydyn ni'n deall popeth? Na. Ydyn ni'n gallu darllen meddyliau pobl? Na. Ydyn ni ddim hyd yn oed yn gallu ffeindio allan pa ni fel mae rhywun wrth ofyn loads o gwestiynau. Dyn ni ddim yn deall lot. Ni angen gofyn lot o gwestiynau i Dduw. A mae Duw eisiau ni ofyn y cwestiynau. Hyd yn oed y rai anodd. A ni ddim yn gwybod pa faint o dan was. Na, dyn ni ddim yn gwybod faint o ddana o all sydd gyda ni, ond mae Duw yn. A mae Duw eisiau ni ofyn y cwestiynau. Hyd yn oed y rai anodd, y rai yna sy'n teimlo fel, be ti'n neud, Duw? Dwi ddim yn deall. Mae Duw eisiau ni ddod i ofyn y cwestiynau yna. Sut ydyn ni'n gallu gofyn y cwestiynau yna? Gweddio. Ie, gweddio. Ie, gweddio, oce? Falle darllen y Beibl. Darllen y Beibl, gweddio, siarad gyda Cristnogion eraill. Okay? Nawr te, oedd Habacuc wedyn wedi cael ateb gan Duw. Ac oedd yr ateb yn un od. Okay? So mae hwnna'n bwynt i ni gofio hefyd, edrych yma. Wedi gwrando'n dda iawn, ond oedd yn un od. Oedd Duw wedi dweud, dwi yn mynd i wneud rhywbeth, ond dwi'n mynd i roi llwyddiant i'r gelynion, yr enemies. Oedd yn mynd i gael yr enemies i curo'r Israeliaid a roi barn ar yr Israeliaid. Beth mwyn? Llwyddiant. Maen nhw yn mynd i curo yr battle, yr ymladd, a maen nhw'n mynd i fod yn barnu yr Israeliaid. Ac oedd hwnna, oedd Habacuc yn meddwl, beth sy'n mynd mlaen? So weithio mae Duw yn ateb ni, a dyn ni ddim cweit yn deall. Ond chi'n gwybod beth mae Habacuc yn neud wedyn?
Gofyn mwy o gwestiynau. Gofyn mwy o gwestiynau. Cer ymlaen i siarad efo Duw. A mae Duw yn dweud, mae eisiau ni gael ffydd. Bod y pethau ni ddim yn deall popeth mae Duw yn neud, mae eisiau ni gael ffydd bod Duw yn dda, bod e'n gyfiawn, bod e wastad yn neud y peth cywir, mae hynny'n golygu. Ac bod yn edrych yn od iawn i ni, mae Duw yn charge, mae Duw wastad yn neud y peth cywir. So, dyn ni yn cael ffydd pam ni ddim yn deall yr atebion, a ni ddim yn deall popeth. Okay? Diolch yn fawr iawn. Yn mynd o'r eistedd. Iawn, yn ei ganu yr ail emyn gyda'n gilydd. Pwy all ddal y moroedd yn ei law, pwy all gyfri pob un bron yn fawr. Daw brenhinoedd crynad gerai fron. Rhiadigaeth Duw. Newn ni sefyll i ganu. Pwy all ddal y moroedd yn ei law, pwy all gyfri pob un gan ein mawr. Daw brenhinoedd crynad gerai fron. Creadigaeth Duw yn dathlu llon. Hwn yw ein Duw ar ei osefri, Diolch ac addolon. Hwn yw eion, brenin yr orchyn, Diolch ac Pwy all gyfri Nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Dad Nefol, i ni'n diolch i ti am y fraint o gael dod ger dy fron di bore yma a cael dod at ein gilydd i dy geisio di. Diolch arglwydd dy fod ti yma yn ein plith ni. Diolch arglwydd trwy'r ysbryd dy fod ti'n preswylio yn dy bobl. A diolch arglwydd trwy'r ysbryd dy fod ti wedi'n cymell ni yma bore yma. Arglwydd, does na ddim byd yno ni yn ein erbyn hunain sydd wedi dymuno dy adnabod i,
a daddoli di. Ac eto, rwy ti yn dy ras wedi agor ein llyged ni. Ac i ni'n dy glodfori di am y gwaith ti wedi gwneud yn ein calonau ni, y rhai sydd yn eiddo i ti y bore yma. I ni'n llawenhau yn yr arglwydd. I ni'n llawenhau yn ein gwaredwr, yr arglwydd Iesu. Yn diolch am ei aberth ar y groes sydd yn ein caniatau ni i fod yma y bore yma yn daddoli di, fel rhai sydd yn blant i ti. O arglwydd, diolch. Diolch am agor y drws i berthynas gyda ti. Diolch arglwydd am fuddugoliaeth ar y groes, dros bechod, dros angau. A diolch arglwydd am ein rhyddhau ni oddi wrth be mae Paul yn galw'r hen feistr yna, oedd yn dymuno ein cyfyngu ni i bechod, dy fod ti nawr arglwydd wedi'n rhyddhau ni am bod ni nawr yn weisio ni gyfiawnder. Arglwydd felly ni'n gweddio y bydd ein bywydau ni yn adlewyrchu ein galwad ni a'n pwrpas ni yn yr arglwydd Iesu. Ein bod ni yn blant i ti ac ein bod ni'n offerynnau i gyfiawnder yn dy ddwylo di. Arglwydd, diolch am gael dyfoli di bore yma. Diolch am yr hyfyd i gael dod i ganu mawl i ti. Ni'n gweddio y bydd y cyfan yn ber arogl hyfryd i ti arglwydd o fawl. Arglwydd, ni'n dod gyda pryderon, gyda falle cwestiynau fel Habacuc yn ein calonau, gyda amheuon falle rhai ohono ni, arglwydd, ac ni'n diolch ein bod ni'n gallu dod at ddew byw, at un sydd goruwch y cyfan, ac at un sydd yn abl i ddelio gyda'r cyfan. Ac ni'n gweddio arglwydd, rho ras i ni, a rho nerth i ni, i bwyso ar dyfraich di. Arglwydd, fel y byddwn ni'n gweld gyda Habacuc, ni'n gweddio a byddwn ni'n dod i ddysgu y pethau na the ddod i weld ac i ddysgu. Ac arglwydd ni'n gweddio a byddwn ni'n gweithio yn ein calonau ni felly y bore yma eto. Diolch am dy air di, diolch am y gair byw yma, dy eiriau di yn siarad gyda ni bore yma. Ni'n gweddio a byddwn ni ar waith yn rymus arglwydd trwy y gair os gweddi di'n dda. Ni'n diolch i bod nhw'n eiriau bywyd ac arglwydd ni'n gweddio dros unrhyw rai sydd yma bore yma ddim eto yn dadnabod i. Ni'n gweddio a byddi di'n llefaru bywyd mewn i'w eneidio nhw os gweli di'n dda. Arglwydd yn agor i llyged nhw ac agor i calonau nhw i ddod i weld rhagoriaeth, hyfrydwch, gogoniant Iesu Grist. Ac arglwydd yn derbyn yr hyn mae e'n ei gynnig i bob un sydd yn cydnabod ei pechod ac yn troi ato fe. O arglwydd, ni'n diolch am ein gilydd, ni'n diolch am y plant arglwydd ac ni'n diolch am y gwaith sydd yn mynd ymlaen yma arglwydd. Ni'n gweddio dros yr eglwys, ni'n gweddio dros dystiolaeth yr eglwys ac ni'n gofyn i ti ddefnyddio dy bobl yma arglwydd i fod yn oleuni ac yn halen yn eu cyd-destun nhw. Ni'n gweddio ar ei ti defnyddio nhw i fod yn llys genhadon i Iesu Grist. Arglwydd helpa nhw, rho ras iddyn nhw, rho nerth iddyn nhw, llenwa nhw arglwydd, wrth iddyn nhw fynd ati i gyhoeddi Crist Iesu ac i fod yn esiampl i eraill. Arglwydd ni'n gweddio dros y plant yn yr ysgol Sul nes ymlaen, y byddi di yn gweithio yn eu calonau nhw ac yn agor eu llyged nhw arglwydd i reality dy berson a dy waith di. Ac arglwydd yn y cyfan ni'n gweddio a byddi di yn derbyn pob clod ac a byddwn ni'n gweld dy dogoniant i yn cael ei amlygu i rai o'n cwmpas ni os gweli di'n dda. Ni'n gweddio dros rai colledig o'n cwmpas ni, teuluoedd, ffrindiau, cydweithwyr, pobl ni'n nabod arglwydd, a ni'n caru nhw. Ni'n gweddio os gweli di'n dda, neu di dostyrio teg atyn nhw, neu di agor eu llyged nhw arglwydd. Maen nhw dy angen di. Arglwydd ni'n cydnabod byddwn ni yn yr un twll heb dy ras di. A diolch felly arglwydd am ddod a'n tynnu ni mas o'r pwll. Diolch arglwydd am ein gosod ni ar graig, sef cyfiawnder Crist, nid ein cyfiawnder ni. Felly arglwydd, plis nid i weithio'n rymus, plis llefara y bore yma eto o'r newydd gyda pob un ohono ni. Rhoi ni galonau meddwl i dderbyn yr hyn sydd gen ti ar ein cyfer ni os gweli di'n dda. Ac helpa ni arglwydd, nid yn unig i glywed ond i gymhwyso'r gair yma. Y bydd e ar waith yn ein calonau ni arglwydd os gweli di'n dda. Ac yn yr wythnos sydd i ddod arglwydd, y byddwn ni'n gweld ffrwyth o'r gair yma arglwydd sydd ar waith yno ni os gweli di'n dda.
I ni'n gweddio'r cyfan felly yn enw ac mwyn yr arglwydd Iesu. Amen. Iawn, ni droi yn ôl at Habacuc cyn bod ni'n canu ac dwi am barhau o adnod 12 felly. Oni dwy ti o arglwydd, erioed o arglwydd. Fy niw sanctaidd na fyddi farw. O arglwydd, ti ei penododd I farn. O graig, ti ei dewisiodd I ddwy'n Caerdydd. Ti sydd athlygaid yn rhy bir I edrych ar ddrwg, ac na ellioddef camwri. Pam y goddefi bobl dwyllodrus, a bod yn ddistaw pan fydd y drygionus yn traflyncu un mwy cyfiawn nag ef ei hun. Pam y gwneud bobl fel pysgod y môr, fel ymlusgiaid heb neb i'w rheoli. Coda hwy fyny a bach, pob un ohonynt. A'i dal mewn rhwydau, a'i casglu a llysgrwydau. Yna mae'n llawen hau ac yn gorfoleddu yn cyflwyno aberth i'w rhwydau ac yn arogoldarthu i'w llysgrwydau. A mae trwyddynt hwy y caethwyn fyw'n fras a bwyta'n foethus. A dyw felly I wagio'r rhwydau'n ddiddiwedd a lladd cenhedloedd yn ddidostyr? Safaf ar fy nisgwylfa a chymryd fy safle ar y tŵr. Syllaf I weld beth y ddywed wrthyf a beth fydd ei ateb i'm cwyn. Atebodd yr arglwydd fi. Ysgrifenna'r weledigaeth a gwna hi'n eglur ar lechen, fel y gellir ei ddarllen wrth redeg, oherwydd fe ddaw eto weledigaeth yn ei hamser. Daw ar frys i'w chyflawni a heb ball. Yn wir nid oeda, disgwyl amdani. Oherwydd yn sicr fe ddaw a heb fethu. Yr un nad yw ei enaid yn uniawn sy'n ddi-hyd, ond bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. Y mae cyfoeth yn dwyllodrus yn gwneud rhywun yn falch a di-ddal. Y mae yntau'n lledu ei safn fel lleol ac fel marwolaeth yn aniwall. Yn casglu yr holl genhedloedd iddo'i hun ac yn cynnyll ato'r holl bobloedd. Oni fyddant I gyd yn adrodd dychan yn ei erbyn ac yn ei watwar yn speitlyd a dweud gwair sawl sy'n pentyru'r hyn nad yw'n eiddo iddo ac yn cadw iddo'r hyn wystl y dyledwr. Oni chyfyd dy ychwanwyr yn sydyn ac oni ddeffru'r rhai sy'n dyddychryn a thithau'n syrthio yn ysglyfaeth iddynt. Am I ti dy hun ysbeilio cenhedloedd lawer, bydd gweddill pobloedd y byd yn dysbeilio di. O achos tywall gwaed ar anrheithio ar y tir a'r ddinas a'i holl drigolion. Gwair sawl ag ais enillion drygionus i'w feddiant, mwyn gosod ei nith yn uchel, a'i waredu ei hun o afael blinder. Cynlluniais dwarth i'th di dy hun drwy dorri ymaith bobloedd lawer, a pheryglais dy einioes dy hun. Oherwydd gweidda'r garreg o'r mur ac etib trawst o'r gwaith coed. Gwair sawl sy'n adeiladu dinas trwy waed ac yn sylfaenu dinas ar anghyfiawnder. Wele, onid oddi wrth arglwydd y lluoedd y daw hyn, fel pobloedd yn llafurio I ddim ond tan a chenhedloedd yn ymdrechu I ddim o gwbl, oherwydd llenwi'r ddeiar a gwybodaeth o goniant yr arglwydd, fel y mae'r dyfroedd yn llenwi'r môr. Gwair sawl sy'n gwneud i'w gymydog yfed o gwpan ei lyd, ac yn ei feddwi mwyn cael gweld ei noethni. Byddi'n llawn o warth ac nid o goniant. If dithau nes y byddi'n simsam, at y ti y daw cwpan dy heilawr arglwydd, a bydd dy warth yn fwy na thogoniant. Bydd y trais a wnaed yn Lebanon yn doresgyn, a dinistyr yr anifeiliaid yn darswydo, o achos y tywall gwaed ar anrheithio ar y tir, a'r ddinas a'i holl drigolion. Pa fydd i'w neithurwyr yw'r eilyn aluniodd, nid yw ond delw, dawdd a dysgwr celwydd. Bod y gwneithurwr yn ymddiried yn ei waith, nid yw'n gwneud ond delwau myd. Gwnair sawl a ddywed wrth bren, deffro ac wrth garreg fyd ymysgwyd.
y mae wedi ei amgylchynu ag air ag arian, ond nid oes dim anadl ynddo. Ond y mae'r arglwydd yn ei deml sanctaidd. Bydded i'r holl ddaear ymdawelu ger ei fron. Amen. Wel, nawr ni droi y canu unwaith eto o foroedd doethineb, rhif 68 yn y llyfr yna neu ar y sgrin. O foroedd doethineb. Ydych chi'n bobl sydd yn gofyn lot o gwestiynau? Fel oedd Catrin yn gweud, mae Habacuc yn gofyn sawl cwestiwn. Mae Mabli yn merch fenga ni ar hyn o bryd yn mynd trwy gyfnod o wai. Mae'n hoff iawn o ailadrodd sort of snippets bach Saesneg. Mae hi'n autistic, so mae'n pigo'r un o lan yn rwydd. O wai. Mae'n gallu bod yn reit rwystredig weithiau, os fi'n onest. Chi'n gweud, wyt ti'n fodlon mynd i wisgo, please? O wai. Allwn ni gael lasagna heno? O wai. Trwy'r amser. Mae cwbl, pob peth chi'n gweud, o wai. A mae Habacuc chydig bach fel hyn, o wai. Pam. Ond, un peth sy'n rhyfeddol yn ni'n dod i weld yn hanes Habacuc yw, dyw'r arglwydd ddim yn ddiamynedd gyda Habacuc. Mae'n amyneddgar gyda fe ac yn raslon gyda fe. Fel mae e gyda ni. Mae e wrth ei fodd pan mae ei blant yn dod ato fe i ofyn cwestiynau. Nawr, mae yna rai pethau, mae Habacuc yn gofyn, dyw e ddim yn gofyn yn y ffordd gorau. Dyw e ddim yn gofyn falle yn y ffordd cywir. Ac eto, dwi'n mynd i ddadlau, mae ei galon e'n iawn ger bron yr arglwydd. Mae ei fwriadau fe'n fwriadau da. Mae eisiau gwybod pethau da. Mae e'n dymuno dod i ddealltwriaeth o'r arglwydd ac o sut mae'r arglwydd yn gweithio. A gobeithio bod gyda ni gyd y dymuniad yna i ddod i ddeall ac i adnabod yr arglwydd, i adnabod gwaith a pwrpasau'r arglwydd.
Ac felly, dyn ni'n mynd i edrych ar y sgwrs yma, fel oedd Catrin yn sôn, y sgwrs yma sydd rhwng Duw a Habacuc. Mae yna ddarnau, a byddai'n esbonio hyn wrth i ni fynd mlaen, lle mae Habacuc yn siarad ac yna mae Duw yn ateb. A na chi fendigedig yw hwnna, mae Duw yn ateb. Mae Duw wedi ateb Habacuc. Pwy yw Habacuc i dderbyn ateb gan Dduw? Duw y bydysawd. Ac eto mae Duw wedi siarad ac wedi esbonio pethau sydd tu hwnt i peigryd Habacuc yn gyfan gwbl. Ac eto mae e'n derbyn yr atebion hyfryd yma. A chi'n gwybod, mae'r gair yma i ni, yr atebion yma yn atebion i ni. Fel mae Duw wedi ateb Habacuc, mae'n yn ateb ni trwy y gair. Mae'n rhoi'r atebion fel bod ni'n gallu ffindio nhw yn y gair. Ac felly mae'r arglwydd yr un mor aslwng tuag ato ni bore yma, achos mae'r geiriau, mae'r atebion yma i ni. A gobeithio yn bod ni, wrth i ni feddwl am y cwestiynau a'r atebion, yn mynd i ddod i ddealltwriaeth dyfnach o'r arglwydd, ond hefyd i adnabyddiaeth o'r arglwydd, ac i dryst dyfnach yn yr arglwydd, ymddiriediaeth dyfnach yn yr arglwydd. Jyst i gosod yr olygfa i ddechrau te, dyw pethau ddim yn dda yn Israel yn y dyddiau yma, right? Mae pethau yn reit anodd. Mae Habacuc yn byw yn Israel, Juda te, a maen nhw wedi cael rhybydd ar ôl rhybydd ar ôl rhybydd gan yr arglwydd yn dweud, chi'n anifydd i fi. Chi'n eilyn addoli, chi'n dilyn diwiau ffals, chi ddim yn byw fel y dylech chi, chi'n byw fel y gwledydd eraill i gyd mewn gwirionedd. Ac felly mae'r arglwydd wedi dweud fod barn yn mynd i ddod. A mae Habacuc yn ymwybodol o hynny. Dyna lle mae'n dechrau off. Dyma lle mae'n dechrau te, gyda'r cwestiynau cyntaf. Edrychwch ar adnodau 2 i 4. Am ba hyd arglwydd y gweithaf am gymorth a thithau heb rando, ac y llefodd arnat trais a thithau heb waredi. Pam y peri mi edrych ar ddigioni a gwneud i mi weld trallod, anrhaeth a thrais sydd o'n blaen, cynnen a therfysg yn codi. Am hynny ar gyfraith yn ddirym, ac nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo. Yn wir y mae drygionus yn amgylchynu'r cyfiawn, a daw cyfiawnder allan yn wirgam. Yn gofyn, pam? Pam nag wyt ti'n gwrando ar fy nghri? Am ba hyd dwi'n gorfod gweiddi a ti ddim yn dod ac yn ateb fi? Neu, am ba hyd ti'n mynd i beidio'n achub i mynd dweud, pam nag wyt ti'n dod ac yn achub pan fi'n gweiddi trais? Pam ti'n gadael i fi weld ac i brofi'r holl ddrygioni yma, a'r holl drais a'r dioddefaint yma sydd o'n nghwmpas i, mae Habacuc yn dweud. Pam oedd hi'n wynebu'r holl anrhaeth, destruction o'n nghwmpas i. A yr holl gynnen yma. A mae'n mynd mlaen i ddweud, stym grym i'r gyfraith bella, stym yn dilyn y gyfraith, ac felly dyw cyfiawnder beth yn ennill yn ein gwlad ni. Mae rai drwg yn cael llwyddiant ac yn cael y gorau ar y rai cyfiawn sydd yn dlawd ac yn cael ei curo i lawr. Dyw hyn ddim yn iawn arglwydd. Pam nag wyt ti'n ymyrryd? Ydych chi'n gallu cydymdeimlo gyda Habacuc? Yn byw mewn byd ac mewn lle, mewn cyfnod lle mae'n ymwybodol dyw pethau ddim fel y dylen nhw fod. Dyw pethau ddim yn iawn. A chi'n gweld beth mae'n dangos i ni am Habacuc yw, mae'n caru'r arglwydd. Mae'n dymuno gweld yr arglwydd yn ei briodle, ymysg ei bobl, ymysg pobl Israel. Mae eisiau bod nhw'n byw yn gyfiawn ac yn dilyn yr arglwydd fel y dylen nhw. A'r ateb i hwnna, y ffordd mae e'n deall yw bod yr arglwydd yn dod ac yn ymyrryd, yn delio gyda nhw yn fyna. Yn gwbl iawn wrth gwrs. Ac felly mae e'n ceisio'r arglwydd. Yn ddiddorol, y gair sydd reit ar y dechrau, yr oracle a dderbyniodd Habacuc gyda llaw. Oracle, yn yr hen gyfieithiad, baich yw fi'n credu, os fi'n cofio'n iawn. A dyna beth yw oracle, yw baich. Mae'n ddiddorol, mae gan Habacuc faich dros gyfiawnder, dros weld yr arglwydd yn cael ei briod le. Ni'n gallu meddwl am feichiau fel pethau gwael, ond mae beichiau yn gallu bod yn bethau da. Mae gan Habacuc faich da dros y pethau da fan hyn.
sydd wedi dod gyda llaw oddi wrth yr arglwydd. Achos yr oracle a dderbynio gan yr arglwydd yw e. Cofiwch, mae'r arglwydd yn gallu'n beichio ni. A fi eisiau anwch chi i weddio y bydd yr arglwydd yn eich beichio chi. Os nag os baich gyda chi dros yr hyn sydd yn iawn a dros weld y colledig yn cael ei ffindo a gweld pobl yn cael ei hachub. Mae eisiau ni dderbyn yn ddiolchgar a gweddio y byddwn ni'n derbyn baich gan yr arglwydd, os nag os baich ganddo ni. A felly mae Habacuc yn dod ac yn troi ac yn pwyso ar yr arglwydd, yn gofyn yr holl gwestiwn yma, arglwydd, pam nag wyt ti'n ymyrryd? A mae yna lot o ddiwynwyr bydden nhw'n cymhwyso hwnna i ddweud yn enwedig. Wel, edrychwch ar ein gwlad ni, edrychwch ar ein cyflwr ein gwlad ni. A mae hyn yn wir wrth gwrs, ni'n gallu cymhwyso fe i dweud, wel, i ni'n gallu dymuno yn yr un ffordd, y bydd yr arglwydd yn ymyrryd ac yn dod mewn barn, ac yn dod i ddelio gyda anghyfiawnder ac i sefydlu cyfiawnder. A ni'n gallu gweddio hynny, a dylen ni weddio hynny. Ond yn ddiddorol, yn enwedig fan hyn, yn y cyd-destun, dylen ni feddwl am Israel fwy fel yr eglwys mewn gwirionedd. Achos dyna beth yw Israel, ynddo fe? Darlun o'r eglwys. Pobl ddew, pobl cyfamodol dew yw nhw. A beth mae Habacuc yn gweld yw, ymlith y bobl sydd yn galw eu hunain yn genedl ddew, yn bobl ddew, yna, llanast, anghyfiawnder. Pobl sydd yn camdrin ei gilydd, pobl sydd ddim yn caru gilydd ac yn dilyn yr arglwydd fel y dylyn nhw'n eilyn addoli. Ac felly, byddwn ni hefyd yn cymhwyso fe, yn sicr nid i beidio cymhwyso fe i'n gwlad ni, ond hefyd i weddio dros ein eglwys ni, yr eglwys fyd eang. Pan i ni yn gweld, ac i ni yn gweld, nag i ni anghyfiawnder a trais a pob math o bethau o fewn yr eglwys, hynny yw, ein eglwys fyd eang. Allwn ni ddod a cyflwyno fe i'r arglwydd. Pryd wneud i ymyrryd arglwydd? Dyna, mewn gwirionedd, pam nag wyt ti'n ymyrryd nawr? A mae hwnna'n amlygu rhywbeth arall nag yw e. Fel plant cyn y Nadolig, i ni eisiau pethau nawr. I ni eisiau pethau y funud yma. Os chi unrhyw beth fel fy mhlant i, unwaith maen nhw'n cael y syniad yna o beth maen nhw'n moyn ar gyfer eu penblwydd, enghraifft, yn eu pennau nhw, mae'r cyfnod wedyn rhwng hwnna a'r penblwydd yn anodd, achos maen nhw'n moyn cael y peth yna. Maen nhw'n ysu amdano fe. A fel yna, mae Habacuc yn bach, mae yn ysu gael e, achos mae o'i gwmpas trwy'r amser, mae'n ymwybodol ohono fe. Ond beth i ni'n gweld sy'n wahanol am yr arglwydd yw fod e'n amyneddgar. Mae'n fwy amyneddgar na ni, a mae'n gweld yn wahanol i ni. A mae eisiau ni ddod i ddysgu, yn dos e? Nid yn amseru ni sydd yn iawn, amseru Duw sydd yn iawn, ni angen pwysau ar ei amseru fe drwy'r amser. Wel, beth yw ateb Duw te? Adnod 5 ymlaen i adnod 11. Wel, fel, falle os byddech chi'n mynd i weld magician yn ei magic show, prepare to be amazed, bydden nhw'n gweud ar y dechrau. Wel, dyma beth mae Duw yn dweud mewn gwirionedd, ti ddim yn mynd i gredu beth sydd gen i'w ddweud ti fan hyn, Habacuc bach. Fi'n mynd i ymyrryd, ond nid fel wyt ti'n disgwyl i fi ymyrryd. Sylwch, mae'n dweud, edrychwch ymysg y cynhedloedd a sylwch, rhyfeddwch, byddwch wedi'ch syfrdanu. Be amazed. Oherwydd yn eich dyddiau chi, rwyf yn gwneud gwaith na choeliech. Chi'n mynd i gredu beth sydd gen i ar eich cyfer chi boes. A beth mae'r arglwydd yn mynd ymlaen i ddweud yw, yn adnod 6, bod e'n mynd i godi'r Caldeaid yn ei herbyn nhw, y Babyloniaid. Okay? Y gelyn, fel oedd Catrin yn gweud, the enemy. Mae e'n mynd i godi y rhai, y bobl, a mae'n ddiddorol, achos mae'r arglwydd yn ei disgrifio nhw i ni, y bobl greulon a gwell, y bobl erchill yma, yn erbyn ei bobl ei hun, pobl cyfamodol Duw yr eglwys. A be maen nhw'n mynd i wneud? Maen nhw'n mynd i feddiannu eu cartrefi nhw, maen nhw'n mynd i gymryd drosto, maen nhw'n mynd i, yn y pen draw, i ni'n gwybod, spoiler alert i fe, ni'n gwybod beth yw diwedd y stori, maen nhw'n mynd i gael eu caethgludo i Babylon. A beth mae Duw yn dweud wrthyn nhw, edrychwch, dwi'n mynd i godi rhain yn eich erbyn chi. Mae eisiau un disclaimer bach o fyna, wrth gwrs, mae'n bwysig cofio, mae sawl llyfr arall wedi bod cyn hyn, lle mae Duw wedi rhybuddio, danfon proffwyd ar ôl proffwyd, fel Isaiah a Jeremiah nathon ni glywed yn gynharach
i ddweud wrthyn nhw i droi yn ôl at yr arglwydd, ac eto dyn nhw ddim wedi gwrando. Hwn yw pen y tenyn fel petai, diwedd y stori ar gyfer bobl Israel, pan fydden nhw'n cael eu caethgludo. Ac eto, nid mwyn ei dinistrio. A felly, mae Duw yn dweud, dwi'n mynd i godi y gelyn yn eich erbyn chi. Ac wrth gwrs, byddech chi yn disgwyl i Habacuc fynd, gret, ardderchog, diolch arglwydd. Na, nid dyna beth mae Habacuc yn dweud o gwbl. Yng ngeiriau John McEnroe, chi'n fan o tennis ac yn edrych ymlaen i Wimbledon, you cannot be serious. Bydde'r ffordd yn ni'n crynhoi beth mae Habacuc yn dweud fan hyn. A'r strygl mae Habacuc yn wynebu, mae'n syml iawn. Dyw e ddim yn gallu deall sut mae Duw sydd mor gyfiawn ac ddim yn gallu goddau drygioni, wedyn yn gallu codi rhai mor ddrygionus i ddod yn erbyn ei bobl ei hun. Okay? Mae'n gwestiwn da, nag yw e? Sut gall hynny weithio? Sut wyt ti sydd yn bir? Mae hwn o adnod 12 ymlaen i adnod 1 o bennod 2. Ond nid wyt ti erioed o arglwydd, fy niw sanctaidd na fyddi farw o arglwydd. A sylwch, dyw e ddim yn dadle bod yr arglwydd yn mynd i wneud e. Mae'n cymryd yn gyfan gwbl, garantid, mae'n mynd i ddigwydd. Mae'n dweud, o arglwydd, ti ai penododd i farn, o graig, ti ai dewisiodd i ddwy'n Caerdydd. Mae'n mynd i ddigwydd. Dyw e ddim yn dadle hynny. Nid mater o amheuaeth peinau mae Duw yn ddigon mawr i godi y Caldeiaid neu'r Babiloniaid yn ei herbyn nhw yw e. Ond sut mae'n gweithio? Sut mae hyn yn gallu bod? Dyna'r cwestiwn. Pam? Eto. A sylwch, mae yna sawl pam fan hyn, adnod 13 i ddechrau. Pam y goddefi bobl drwy llodrus? A bod yn ddistaw pan fydd y drygionus yn traflyncu un mwy cyfiawn nag ef ei hun. Nawr, mae yna broblem fach gyda rhai pethau mae Habacuc yn gofyn fan hyn. Achos mae'n rhoi rhywbeth mewn fyna, mae'n gofyn cwestiwn sydd yn gwestiwn da. Pam fod yr arglwydd yn goddau drygionus? Ond chi'n sylwi, mae'n gwneud yr Israeliaid yn fwy cyfiawn na'r rhai sydd yn Babiloniaid. A dyna lle ni'n dod i weld, falle bod Habacuc ddim wedi deall popeth eto. Mae'n gofyn eto, pam y gwneud bobl fel pysgod y môr, fel ymlusgiaid heb neb i'w rheoli? A wedyn mae'n disgrifio y Babiloniaid fel pysgotwr sydd yn taflu rhwyd mas. Ac yn dweud, maen nhw fel pysgotwyr, mae'r arglwydd wedi wneud ni fel pysgod y môr, a maen nhw yn dod, a maen nhw'n casglu nhw lan yn eu rhwydau nhw. A maen nhw'n addoli y rhwydau yna. Hynny yw, darlun yw bod nhw'n addoli ei nerth ei hunan, a'i llwyddiant ei hunan. Sut allu dioddef y rai yma sydd mor ddrygionus, sydd yn chwilio am ffyrdd i sefyll ar ben pobl a dinistrio pobl. A felly, mae e'n gorffen trwy ddweud, dwi am aros i weld. Dwi am sefyll ar fy nisgwylfa, mae'n dweud, pen o 2 adnod 1. Safaf ar fy nisgwylfa a chymryd fy safle ar y tŵr. Syllaf i weld beth a ddywed wrthef a beth fydd ei ateb i'm cwyn. Nawr mae'n ddiddorol, mae sawl person yn dweud pethau gwahanol am hyn. Mae rai yn awgrymu fod Habacuc fel petai yn trial dal Duw yn atebol. Right, well, come on, mae arno ti ateb i fi fan hyn. Os ti'n disgwyl bod fi'n derbyn beth wyt ti'n gweud am y Babiloniaid, well, come on, fi'n mynd i aros fan hyn nes bod ti'n gweud. Ond sa'n credu mai dyna yw agwedd calon Habacuc. Fi'n credu mai agwedd calon Habacuc yw falle'n debyg iawn i Jacob yn reslo gyda'r arglwydd. Dyw e ddim eisiau gadael fynd, mae e eisiau dod i ddealltwriaeth. Mae e eisiau gwybod fel bod e'n gallu ymddiried. Mae eisiau deall fel bod e'n gallu ymddiried. A mae hwnna'n bwysig nag yw e, i ni ddim i gwestiynu'r arglwydd fel petai yr arglwydd yn atebol i ni. Does arno'r arglwydd ddim ateb i un ohono ni. I ni'n llwch y llawr. Fe yw ein creawdwr ni, fe sy'n gwneud ni, fe yw'r un sydd yn arglwydd dros y cyfan.
A mae'n bwysig bod ni ddim, pan dyn ni yn dod gyda'n cwestiynau, fel petai ni'n dod, ac fel petai ni'n edrych lawr ar yr arglwydd ac yn dweud, wel, come on te, mae eisiau ti ateb fi nawr, os wyt ti'n disgwyl bod fi'n credu yn y ti, mae eisiau ti ateb fi. Ond nid dyna'r agwedd, dwi ddim yn credu gyda Habacuc, yn hytrach, fel dylen ni fod wrth gwrs, bod ni'n dod yn dymuno cael atebion fel bod gyda ni sicrwydd i gredu trwy ras. Felly mae'n sefyll ac yn aros. Ac yn rhyfeddol, wrth gwrs, mae'r arglwydd yn ateb eto, yr eildro. A tro yma mae'n rhoi gweledigaeth i Habacuc. A mae hwn yn dod o adnod 2 i ddiwedd y benod. Nw'n ni ddim darllen ei gyd eto, pigo rai pethau mas. Yn gyntaf, mae'n dweud wrtho fe, ceri ôl papur y beiro fel petai, llechen mae'n dweud, ond rhywbeth i ysgrifennu hyn i lawr. Achos mae hwn yn bwysig, dyna peth cyntaf. Mae hwn yn rhywbeth i'w gofio ac mae hefyd yn rhywbeth i'w ddatgan. Mae eisiau ti fynd yn ôl ar frys i ddweud wrth gweddill Israel te. A mae'n sôn nawr o adnod 3 ymlaen am weledigaeth yma. Fe ddaw eto weledigaeth yn ei hamser. Daw ar frys i'w chyflawni a heb ball. A cyn sôn am beth fydd yn digwydd i'r Babyloniaid, mae'r arglwydd yn rhoi rhyw fath o egwyddor i Habacuc i fyw yn ôl, neu mae bron yn tynnu llinell yn y tywod fel petai. Yn dweud edrych, y peth pwysica i ti wybod Habacuc yw, yr un nad yw ei enaid yn union sy'n ddi hyd, ond bydd y cyfiawn fyw trwy ei ffyddlondeb. Fi siŵr wedi clywed am yr adnod yna, mae'n un o'r adnodau sy'n cael ei ddefnyddio yn aml yn yr Testament Newydd. Mae'n cael ei ddefnyddio yn Rhufeiniaid 1, fi'n credu, Galatiaid 3, Hebreaid, chi wedi bod yn mynd trwy Hebreaid, fi'n deall yn ddiweddar, so Hebreaid 11, lle mae Paul yn aml yn defnyddio yr adnod yna i esbonio cyfiawnhad trwy ffydd. Ac yn yr hen gyfieithiad, dyna sy'n cael ei ddefnyddio hefyd wrth gwrs, yw caiff fyw trwy ffydd. Fi'n credu bod e gyda fi. Wele yr hwnna ymchwydda, nid yw uniawn ei enaid ynddo, ond y cyfiawn a fydd byw trwy ei ffydd. A dwi ddim yn credu o gwbl fod Duw yn dweud hwn wrth Habacuc yng nghyd-destun pobl y Caldeaid, pobl Babylon yn unig. Mae hwn ar gyfer pawb. A mae eisiau fod pobl Israel yn clywed hyn. Mae eisiau bobl Israel glywed, os ych chi'n ymchwyddo'r hunan neu'n ddi hyd, dych chi ddim yn iawn. Dyw'ch enaid chi ddim yn iawn. Ond os ych chi'n byw trwy ffydd yn yr arglwydd a'i ffyrdd a'i addewidion fe fyddwch chi fyw. Dyna mae'n dweud wrthyn ni. I fod yn ddi hyd, gyda lle i fod yn ddi fater, yn Saesneg yn aml chi'n defnyddio'r gair heedless, ddim yn cymryd y rhybydd, y Caerdydd yna, ac yn troi. A dyna ironi y sefyllfa, ynddo fe? Mae'r Israeliaid yn ddi hyd ar hyn o bryd. Dyw nhw ddim wedi cymryd y Caerdydd, mae'r arglwydd wedi rhoi iddyn nhw trwy bobl fel Eseia a Jeremia. Dyw nhw ddim wedi gwrando ar y rhybydd i droi yn ôl at yr arglwydd, ac i ddilyn yr arglwydd. Ac felly mae hwnna iddyn nhw, yn fwy nag unrhyw un arall. Gwnewch chi'n siŵr eich bod chi yn byw trwy ffydd. Gwnewch chi'n siŵr eich bod chi yn iawn ger bron yr arglwydd, cyn bod chi'n edrych ar rywun arall, ar wlad arall. A mae hwnna'n ddiddorol nag yw e. Mae weld, mae concern Habacuc wedi symud o pobl Israel am funud i y bobl yma sydd supposedly yn llai cyfiawn na nhw. Chi'n cofio beth wedodd e? Pam wyt ti'n defnyddio pobl sydd yn llai cyfiawn i farnu pobl sydd yn fwy cyfiawn na nhw? Be mae'r arglwydd yn dweud fan hyn yw, na, os ych chi'n ddi hyd, does neb yn gyfiawn. Chi'n gyfiawn drwy ffydd. Chi'n gyfiawn drwy rando ar air yr arglwydd. A fi di roi y gair i chi trwy'r proffwydi a chi'n gwrthod gwrando. Chi'n gwrthod ymddiried yno fi. Chi'n gwrthod faddoli. Mae'n bwysig bod ni'n dod i sylweddoli hynny ein hunain hefyd. Mae'n rwydd edrych ar y bobl eraill yma sydd yn ein tîb ni yn llai cyfiawn na ni.
Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi'ch cyfiawnhau a bod chi'n deall sut mae hynny'n digwydd. Dim ond drwy ffydd. Dim ond drwy dderbyn cyfiawnder Crist a drwy ymddiried yn yr arglwydd a'i ffyrdd a'i addewidion Ac yna, os nag yw hwnna'n ddigon, gallai'r arglwydd wedi stopo'n fyna a di dweud edrych nawr, bydd y cyfiawn fyw drwy ffydd a bydd yr anghyfiawn sydd yn ymchwyddo i hunan yn cael ei dinistrio. Dyn nhw ddim yn iawn. Ond yn ei ras, mae'r arglwydd yn mynd ymhellach. A mae e'n cyflwyno'r gweiau yma, byddech chi'n galw nhw. Gwai hwn, gwai allall. Mae'n nawr yn dweud beth fydd dyfodol Babylon. A mae'n dweud sawl peth, mae'n dweud yn gyntaf, gwau'r sawl enghraifft, adnod 6, fi jyst yn pigo rai mas fan hyn, gwau'r sawl sy'n pentyrru'r hyn, nad yw'n eiddo iddo. Gwau'r sawl sy'n adeiladu teyrnas yw hynna'n drwy enillion drygionus, adnod 9 yn enwedig, yn adeiladu nyth yw hynna'n. Gwau'r sawl sy'n adeiladu dinas trwy waed ac anghyfiawnder, adnod 12. Gwau'r sawl sy'n gorfodi i'w gymydog wynebu ei lyd fel mae'r Babyloniaid yn neud wrth gwrs, a cymryd mantais ohonyn nhw, meddwi, achos iddyn nhw feddwi fel bod nhw'n gweld eu noethni nhw, sut mae'n cael ei ddisgrifio yn yr adnod. A wedyn gwau'r sawl sy'n dweud wrth bren, deffro ac wrth garreg fyd ymysgwyd yn adnod 19. A beth mae'n neud fan hyn yw, mae'n siarad am y Babyloniaid. Adnod 8, am ei ti ysbeilio cenhedloedd lawer, bydd gweddill pobloedd y byd yn dysbeilio di. Adnod 10, cynlluniaist warth i'th ti dy hun, drwy dorri ymaith bobloedd lawer, a pheryglais dy einioes dy hun. Ac yna, pan oedd e'n siarad am gwau'r sawl sy'n gwneud i'w gymydog yfed o gwpan ei lyd, adnod 15, ac yn ei feddwi mwyn cael gweld ei noethni, mae'n dweud byddi'n llawn o warth ac nid o ogoniant, If dithau nes y byddu yn Simsan, ata ti ydaw cwpan dy helawr arglwydd, a bydd dy warth yn fwy na thogoniant. Beth mae'n dweud fan hyn? Dyma ddyfodol y gelyn. Mae'n mynd i ddod, mae eisiau ti aros, mae wedi dweud hynny'n adnod 3. Ond paid i effoeni, mi fydda i'n barnu y rhai sydd yn byw mewn ffordd anghyfiawn. Mi fydda i yn ei barnu nhw. A bydd e'n gwneud hynny mewn ffordd penodol. Bydd e'n troi ei drygioni nhw ar ei pen eu hunan. Dyna beth mae'n dweud. Nhw fydd yn yfed o gwpan fy llyd i, ar ôl gorfodi eraill yfed o gwpan ei llyd nhw. A mae yna her enfawr o fyna, dos e, i unrhyw un sydd yn byw, tu fas i berthynas gyda'r arglwydd Iesu, i chi'n wynebu barn am eich drygioni. Mae hwnna'n reality. I chi'n wynebu barn am eich drygioni. Chi'n mynd i ofyn wynebu fe. Ond mae gras ar gael. Fel sydd fan hyn, i rain. Dim ond iddyn nhw droi a byw mewn ffydd, ymddiried yn yr arglwydd, mae modd i'r Israeliaid i fod yn saff, hyd yn oed yn y geithglyd. A fi'n siŵr bod e wedi sbarduno 2 beth yng nghalon Habacuc wrth glywed hyn. Yn gyntaf, cysur. Y cysur o wybod, sa'n gwybod pryd mae'r arglwydd yn mynd i ddod a barnu, ond un dydd mi fydd yn barnu. Ac felly, pan dwi'n gweld anghyfiawnder nawr, pan dwi'n gweld drygioni'n digwydd nawr, a dwi'n meddwl mae weld fel petai y gelyn yn llwyddo, dwi ddim yn digaloni, achos dwi'n gwybod mae'r arglwydd wedi gaddo, mae'n mynd i farnu. Mae'n mynd i wneud popeth yn iawn un dydd. Ac yw hwnna'n gysur i ni? Dwi ddim yn lle ni wybod pryd, ond mae'r arglwydd eisiau ni wybod gyda sicrwydd mi fydd e'n dod. Mi fydd e'n dod ac yn barnu. Mi fydd e'n ymyrryd. A nid yn unig hynny wrth gwrs, ond mae e hefyd gobeithio yn rhoi baich i ni dros rai i ni'n caru sydd yn anghyfiawn. Sydd yn byw dan ddigofaint Duw, ond i bai i bod nhw'n troi. Gweddiwch dros y rai yna sydd yn wynebu barn Duw. Ac yng nghanol hyn i gyd, mae'r arglwydd yn dweud un peth arall hefyd. Wrth iddo fe godi y Babyloniaid, ac wrth iddo fe ddod a barn hyd yn oed ar yr Israeliaid drwy law y Babyloniaid, ac bod e'n mynd i farnu'r Babyloniaid yn y diwedd,
trwy hyn i gyd, mae e'n mynd i amlygu ei ogoniant ei hun. Mae'n mynd i amlygu ei ogoniant. Yn adnod 14 mae'n dweud, oherwydd llenwyr y ddeiar a gwybodaeth o ogoniant yr arglwydd, fel y mae'r dyfroedd yn llenwyr môr. Wrth i hyn ddigwydd, mae e'n mynd i fod yn... Maen nhw'n cael rhag gwybodaeth trwy'r proffwydi, trwy Habacuc, a mae'r arglwydd yn mynd i amlygu ei ogoniant iddyn nhw. Wrth i hyn ddigwydd, maen nhw'n mynd i fynd, nag yw'r arglwydd yn rhyfeddol. Nag yw wedi amlygu ei hunan, a'i ogoniant i ni, a'i fawredd yn gweithredu yn ôl ei bwrpasau dionis e. A felly, dyn ni'n dod i weld mawredd yr arglwydd ac ogoniant yr arglwydd yn cael ei amlygu. Hyd yn oed trwy amgylchiadau anodd, trwy amgylchiadau sydd i weld yn anghywir bron iddyn nhw. Chybod, os byddech chi yn Israeliad yn gweld y Babyloniad yn dod ac yn gwybod maen nhw'n mynd i'n caeth gludo ni fan hyn, mae e bron yn teimlo'n anghywir, nag yw e? Achos maen nhw'n teimlo fel ni yw pobl ddiw. I ni fod cael ein cadw yn saff, nag i ni? Mae hwn yn groes i natur. A mae yna adegau yn bywyd ni lle mae pethau'n digwydd a mae'n teimlo'n groes i natur. A chi eisiau gofyn y cwestiwn arglwydd, pam bod ti'n gadael i hyn ddigwydd? Mae'n bwysig sylweddoli fod yr arglwydd, fod y sefyllfa yna'n teimlo mor estron i ni, yn dal i fod ar ei orsedd yn gweithio yn ôl ei bwrpasau perffaith a dionis. Hyd yn oed pan mae yna ryfeloedd, hyd yn oed pan mae yna pethau erchyll yn digwydd yn ein byd ni, mae'r arglwydd yn dal i fod yn lliwio popeth ar ei orsedd. I ni ddim yn gallu gweld pen draw i bwrpasau fe. Nid ein gwaith ni yw hynny, ein gwaith ni yw ymddiried. Fod yn dod â pwrpasau dionis mas o bob sefyllfa. Oedd e'n gwneud i fi feddwl am Joseph yn yr Hen Testament, yn Genesis 50. Chi'n gwybod yr hanes, fi'n siŵr rhan fwy na chi. Mae Joseph yn ffindio ei hunan yn yr Aifft, yn profi pob math o erchyllderau mwyn ffindio ei hunan yna. Ac eto ar y diwedd, beth mae'n gallu tystio? Mae'n gweld ei frodyr unwaith eto, a mae'n dweud wrthyn nhw, oeddech chi'n bwriadu hyn drwg yn ferbyn ni, ond oedd yr arglwydd yn ei fwriadu fe da. Mae yna ddau fwriad yn cydredeg, ond mae un yn arglwyddiaethu dros y llall. Mae gan ddynion fwriadau drwg, ond mae gan yr arglwydd fwriadau da. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig bod ni'n cofio hyd yn oed yn yr hanes yna, byddai'r Israeliad wedi marw, oni bai fod Joseph wedi ffindio ei hunan yn yr Aifft, yn rhyw fath o Prime Minister i Pharaoh ar y pryd. Dyna yw rhyfeddod gallu Duw, bod e'n gallu lliwio popeth mewn ffordd bydden ni byth yn gallu ei ddychmygu. Ac felly, ydy ni'n pwyso ar yr arglwydd, ar addewidion yr arglwydd. Ydy ni, falle yn gofyn cwestiynau ac yn ffindo cwestiwn yn y gair, ond yna yn dod at bwynt lle ni'n dod i sylweddoli, dwi ddim angen gwybod pryd, dwi ddim angen gwybod sut, ond mae'r arglwydd wedi gaddo hyn i fi. A mae hwnna'n ddigon i fi. Mae'r arglwydd wedi dweud bod eisiau iddyn nhw fyw mewn ffydd, trwy ffydd. Mae hwnna'n ddigon. Mae'r arglwydd wedi dweud y bydd e'n barnu y drygionus. Mae hwnna'n ddigon. Ydy ni'n pwyso ac yn sefyll ar falle a ddewidion yr arglwydd. Nawr rhai anogaethau ni y bore yma te. Yn gyntaf, mae'r arglwydd yn arglwydd byw. Mae'n arglwydd sydd yn siarad. Chi'n gweld, yn wahanol i'r diwiau ffals sydd yn Israel ac yn Babylon ar y pryd, mae'n dweud hyn ar ddiwedd y benod, yr ail benod, pa fydd yw wneithurwyr yw'r eilyn a luniodd, nid yw ond delw dawdd a dysgwr celwydd, bod y gwneithurwr yn ymddiried yn ei waith. Ffwlineb yw credu mewn rhywbeth sydd â dim byd i'w gynnig. Dyna beth mae'n gweud fyna. Mae'n ymddiried yn ei waith mae'n ymddiried mewn dim byd, achos delw dawdd a dysgwr celwydd yw a mae'n mynd mlaen i ddweud, stym anadl ynddo fe o gwbl yn adnod 19. Mae'n edrych yn dda, mae'n rhywbeth i droi ato trwy'r amser, ond dyw e ddim yn rhoi dim byd i chi. Ond mae'n Duw ni yn ddiw byw. Mae'n arglwydd ni, nid yn unig yn ddiw byw, ond mae e ar ei orsedd.
A nid yn unig hynny, ond mae e'n rastlo'n tuag at ei blant yn siarad gyda ni, yn ein cysuro ni, yn amlygu ei bwrpasau i ni. Galle fe'n rwydd wedi dweud wrth Habacuc, meindia dy fusnes. Dyw hwn ddim byd i wneud â ti. Dwi'n cyflawni fy mwrpasau fi. Ac eto, nid yna i'n dew ni, nid yna calon i'n dew ni. Mae'n dymuno fod Habacuc yn gwybod ac yn dweud wrth eraill, cer a rhedeg gyda'r neges. Rhybuddia nhw mewn gras, heria nhw mewn gras, fod eisiau iddyn nhw droi mewn ffydd at yr arglwydd. Beth yw dymuniad yr arglwydd? Yw bod nhw'n dod ato fe a Duw byw. Dyna yr adnod ola, ond mae'r arglwydd yn ei deml sanctaidd. Mae ar ei orsedd, mae'n fyw, mae'n teyrnasu. Bydded i'r holl ddeiar ymdawelu ger ei fron. Bydded i'r holl ddeiar blygu glin i'r arglwydd. Dod ger bron yr arglwydd a cyffesu fe'n arglwydd. A'i addoli fe. Ac wrth gwrs, dyna yw ei fwriadau dros ei bobl, dros yr Israeliaid, a dyna pam mae'n dweud wrth Habacuc, fel bod nhw'n dod mewn ffydd ac yn pwyso ar yr arglwydd. A fe fyddwn ni'n gweld heno, beth yw ymateb Habacuc yn ei weddi. Mae'n troi mewn gweddi at yr arglwydd. Ac chi'n gallu gweld yr ymateb yn ei galon e. Felly gweddiwch a byddwn ni'n gweld hynny yn ein hunain, ac yn eraill hefyd wrth gwrs, ond yn ein hunain yn enwedig, ac yn pwyso ar yr arglwydd am bob peth sydd ei angen mewn ffydd. Clod yw enw. Amen. Wel, na ni ymateb te, trwy ganu emyn, sa'n gwybod pa mor gyfarwydd yw eich chi, ond trwy ffydd fe welwn law ein Duw, yn oleuni cynllun mawr y creu, y mywydau'r rhai a'i profodd ef yn driw, sy'n byw trwy ffydd nid golwg dyn. Sy'n
arglwydd ddiw. Ni'n diolch dy fod ti yn ddiw sydd yn ymyrryd. Yn ddiw arglwydd sydd yn dod ac yn nid yn gadael pobl yn ei drygioni ac yn ei dallineb, ond yn un sydd yn abl i dorri mewn. Ac arglwydd, i ni'n diolch ein bod ni'n gallu gweddio ar ei ti ymyrryd yn dy amser di ac yn ôl dy ewyllus di, y mywydau eraill arglwydd ac yn ein byd ni. I ni'n diolch dy fod ti wedi ymyrryd yn a thrwy'r arglwydd Iesu. Dy fod ti ddim wedi'n gadael ni yn ddiobaith, ond dy fod ti wedi trefnu un i ddod, i ddelio gyda yn anufuddod ni, a'n drygioni ni arglwydd ac i choelio'r cyfan yn ei gorff ar y groes. Diolch arglwydd fod maddeiant ar gael, fod rhyddid ar gael o'n drygioni ni arglwydd, o'n gwrthryfel ni. Ac arglwydd ni'n gweddio a byddwn ni'n cofleidio hynny yn yr arglwydd Iesu os nag yn ni wedi gwneud eto y bore yma arglwydd. Arglwydd, diolch hefyd y byddi di'n ymyrryd yn derfynol un dydd. Y byddi di yn dod ac yn cael gwared ar bob anghyfiawnder a pob drygioni ar ddydd Crist. Ac arglwydd, i ni'n edrych ymlaen at y dydd yna, yn dy amser di, pan fyddi di'n gwneud popeth yn newydd, ac y bydden ni gyda ti, a bydd dim dagre, bydd dim drygioni, bydd dim ofn. Ac arglwydd, diolch am y cysur yna o'r sicrwydd y bydd hynny'n digwydd. Ti wedi rhoi sicrwydd i ni, helpa ni fel gafel ar yr addewid yna, ac ar bob addewid arall arglwydd y gallwn ni sefyll arno am dy fod ti'n un sydd yn gwbl ddibynadwy. Arglwydd, clod i ti felly, dy fod ti yn arglwydd ar dy orsedd, yn dy deml sanctaidd. I ni'n tawelu ein calonau ac yn gorffwys felly o dy flaen di. Helpa ni wneud hynny'r wythnos yma arglwydd, i orffwys yno ti, yn dy ffyrdd di, yn dy efengyl di, yn dy addewidion di. Pob clod a mawl i ti felly, yn enw Crist Iesu. Amen.